Kot, emon Kot mi nukommong. Amen. Kot, emon Kot mi wesewesen nukommong fan itom pwan fan itei. Wewen nge he does not want 50% of you. Pwe ena 50% kese ngeni, mi pwan nukommong fan itom. Emon Kot mi jealous for your attention. Emon Kot mi jealous for your affection. Emon Kot mi jealous for your time. Awewe, upwe chok ani ai we testimony. Me nom ngang emon wesewesen sani iteiten maram, ngang mi tongeni non theater katon unu chok kachito. Iwe ekkana kachito mi tongeni 3 hours long. Nge ai prayer life, 3 minutes long. Iwe ua pwisin calculate-ini fan ei, iwe I was convicted in my heart. I was convicted pwe ngang mi tongeni katon kachito non theater, mi tongeni katon ruanu episode of my favorite show. That's 4 hours long, ren echo episode. Iwe, Kot mi nukommong for your time. Kot, emon Kot mi jealous for your time. Ika pun you spend too much time won och mettoch, ena och mettoch a become a Kot. Nge ka give Kot om na leftover. That's not fair. Kot ese sani ena. Kot ese pwapwaiti ena. Unusan ran, ka fori met kopwe pwapwa ren, ka fori met en ke mi tipeu ngeni, ka fori met en mi sani, iwe me mwen om sopweno, ka give God only 2 minutes. Kot ese ren om umoumoch. Ere Kot mi pwapwaiti ena. Kopwe give the whole world your whole time, and only 3 minutes or 2 minutes you give God before you go to sleep. Ere Kot mi pwapwaiti ena. No, Kot mi nukommong fan itom pwan fan itei. Amen? Amen. I want ngenikemi ei testimony. Sap chipwang. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mi wor emon fefin ena Portland, ia 2 years ago. E feiengau, ese chiwen fetan ach nom won ekkoch wheelchair. Iwe ra kokkoriei, ika inei a fos ngeniei pwe upwe iotek fan itan. Iwe ua iotek fan itan, unungat, aruan, enimu. Ewe third day, ua iotek, ua sinei ai we iotek. Ua era Kot, met en mi chok mochen pwisin iotek fan itei aramas ika ke mochen upwe iotek won in person? Iwe nupwen ua sokuni ei Paipen, ua sereta won puken Samuel, 1 Samuel, 1 Samuel a aiti ngeniei ika nupwen an Tafit a niwinto me chiechian sounfiu, ra kuna nge chiechian kewe ika famini meinisin ra wor, ra feiengau, ra wor, ekkewe enemies ra sufan. Iwe, era Tafit a iotek ngeni Kot, Kot, met ngang upwe fori, met ke mochen upwe fori? Ngang upwe tapweno mwirin ekkan re sonani ar famini, upwe tongeni win ngenir sefan. Iwe Kot a fos ngeni Tafit a era, no, nge en kopwe win ngenir sefan. Amen. Iwe nupwen ai chok read-ini ena poraus, in my spirit, a wesen pochokun pwe upwe iotek fan iten ewe nengin. Pwe usap chok iotek fan itan non rumw ewe. Iwe ua aiti ai famini, ai famini a ser me angang, ai wor at Portland. Iwe iei. Nupwen ai ua konun worship, konun worship, worship, konun worship. Ua poputa ne afanafan. Ita ururun, upwe chok poputa afanafan won healing. Pwe ewe fefin e need healing. Nge oupwe era met ngang poputa chok afanafan won, I don't know why, ua mefi Kot ren an leading of the Holy Spirit. Amen. Ua chok poputa won Kot, emon Kot mi nukommong. Ese mochen 5% of you, ese mochen 50% of you, ese mochen 99% of you. Pwe e mochen 100% of you. Amen. Amen. Oh. Praise God. Amen. Iwe nupwen ngang ua wes ne preach-ini ena Kot emon Kot mi nukommong fan itom, ua poputa ne iotek fan itan. A met mwareiti Kot. Ewe fefin a uta, a chok kechiw. Kechiw ne iti Kot. Hallelujah, Jesus. Praise you, God. Praise you, God. Thank you, Jesus. Thank you, thank you, Jesus. Iwe, I fly from Oregon to Hilo, ai upwe eisini ei kapas eis. How many percentage of your life have you given to God? Fite percent manauom en mi fang ngeni Kot? Sia kaeo nge Kot mi umoumoch. Kot mi kirekiroch. Kot mi sokkono. Mi pwan wou ren tong. At the same time, pwan emon Kot mi nukumong fan iten. Iwe ei kapas eis ngonuk ngenikich meinisin. Fite percentage in manauom en mi ngeni Kot, pwan fite use ngeni Kot? I want to encourage you today. Nge ika pwe ese 100%, I encourage you, give Him 100%. Give God 100%, not your leftover. Yeah. Don't give God your leftover. Pwata? But God didn't give you half of Jesus. God gave you all of Jesus. Amen? How many percentage en mi fang ngeni Kot? If you give Him less than 100, God didn't give you 80% of Jesus. God gave you all of Jesus. Amen? Ina popun I encourage ei body of Christ ikenai, tori meinisin ekkewe ra angei wisemi non ei Lighthouse, give God 100%. Don't give Him less than 100%. Pwe ese ngonuk 80% of Jesus. Ese ngonuk 90% of Jesus. Ese pwan ngonuk 99.9% of Jesus. Pwe a ngonuk unusan Jesus Christ.